Mande nokkosa ga·akdapachim dakpile ia. By chance maiba ong·jokode mande nokrangde rasong gnang be·e jokaha. Ia guerangan bi·jok gue pangrangan. Ian Mongolbar attam 10 bajini somoirang ong·a ine aganenga. O, ia gitan ga·akdapa. Ia chibak selsela Manka Cholchabakni i·bagipa rama chibakni i·bae. Ia gitan dake dake bilon nanga ia. Ia mande nokko. Mo raibile katjokna. Dimna manderang ia ino dongjaia namaijok. Mandede bagitan ong·katengnosu. Ha? Ripengrang, na·simang da·o je video-ni clips-ko nikangachim. Ian Garobadhao ong·a obosta, ian truck Coal Punjab accident ong·aha, ian mande nokko, an·chingni A·chikrangni nokko ga·akdapachim. Unigimin driver-de kataha ineba iano anga sisandi ma·siaha. Unigimin da·o anga Garobadha re·baemna na·simangna ia video clips-ko mesokatenga. Unigimin ian aiao inmangipa ong·a, indake ta·rake sale, mijal Mongolbar. Attam chibara 10 bajini somoirango ong·a obosta ine. Mane an·chingni A·chik nokko ga·akdapachim, indiba rasong gnang be·e manderangde, nokni manderangde jokaha ine koborna gita. Aro sisande angni man·ani gitade bisong aganenga. Unigimin iani driver-de katahana. Unigimin rasong gnang be·emo ian aiao inman ong·aming ian Selsella chibakni i·bao, Selsella Rajabala chibakni i·bao ian jakrao ga·aka mande nokko. Unigimin ian bajal, Garobadha bajal sokna skang mangmang turning-o nok naptongko na·simang nikachim iani sambao. Unigimin ian aiao inman ong·mo. Unigimin iarangsan da·alni video na·simangna name dake aganatna ba name dake u·iatna gita man·ja maina bajal ong·ani gimin. Sakantikon video-ko chakchike niana mitela.